Үтүө сарданан күндү сахабыт сирин олохтоохторо биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын саҕалыыбыт. Саҥа сылга үктэнэммит барыбыт тутта бу сылбыт бэрт ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарахайын өссө төгүл үтүө сарданан бүгүн тохсунньу 12 күнэ субуотаттан бу кэмҥэ дьэ уһуктан хорохторбу билигин дьэ үлэҕэ-хамнаска турунаары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Ото ким эрэ кимиэхэ эрэ бүгүн оттон бүгүн хассын өрөбүллэр тосхойоллор, онтон өрөбүллэргитин ситиилээхтик туохха эрэ туһалаахтык атаарыҥ диэн баҕарабыт. Оны дьэ тураммыт бүгүн биһиттэн саҥа күн биэриннитэ биһигинни бииргэ атаарарга тирэһитин барытын ыҥырабыт. Бүгүн биһи бириктөртө сүрдээх элбэх интэриэһинэй эмиэ информация баар буолуоҕа. Онтон билигин өттөн биһиги бу нэдиэлэҕэ, бу нэдиэлэ түмүгэр бөрөбүллэргэ уонна үүнэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туран биэриэҕин билгэһиппит тускул билгэлиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, омугу холбуур, саханы тэрийэр, или тутар, үтүөнү үксэтэр, саха саргытын сайыннарар баай байанай айыы сыла үүммүтүнэн, таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый 12 күнүттэн 17 күннэригэр диэри хайдах халлаан буоларын анаанын көрүөҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга бу кэмнэргэ бу өрөбүллэргэ арыйдаҕына кылаас күнүскү 32-37 градус, түүҥҥүтү 36-43. Ол гынан баран нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана күүскэ тымныйар, ити сэрэдэ сэппиэрдики түүҥҥүтүгэр 43-44 буолар, отто күнүскүтүгэр 38-40 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин эмиэ сылаас турар, бу өрөбүллэргэ күнүскү 32-33 градус буолар, отто түүҥҥүтүгэр 35-38. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ уонна сэппиэрдики күнүскүтүгэр 42 43 уонна түүҥҥүтүн 45 44 градус буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга температура билигин олох сылаас турар. Ол курдук күнүскү 428 градус, түүҥҥүтүн 27-34. Ол гынан баран нэдиэлэ эмиэ ортотун саҕана сэрэдэ сэппиэрдики күнүскүтүн 36-38 буолуоҕа, түүҥҥүтүн 43 44 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин эмиэ арыйдаҕына кэм арыйып турар. Ол курдук күнүскү 4 4 7 градус, Оттон түүҥҥүтүн 4-7-4 градус. Ол гынан баран кэлэр хэридэ уонна чэппиэр диэки күнүскүтүн 5-1 градус, түүҥҥүтүн 5-2, 5-3 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Өймөкөөн оттон тымныыбыт киинэ эмиэ билигин арый даҕаны турар. Күнүскү 4-2-4-1 градус, оттон түүҥҥүтүн 4-5-4-6 градус. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥүтүн күнүскүтүн 4-6-4-8, түүҥҥүтүн 5-5-2 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыма Индигир улуустарга эмиэ билигин күнүскү өттүгэр 44,1 градус турар, түүҥҥүтүн 42-44 градус. Ол гынан баран кэлэр сирэдэ уонна чэппиэр диэки эмиэ түүҥҥүтүн 48-49 градуска тиийэ тымныйыаҕа, күнүскүтэ 46-48 градус буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар температура күнүскү өттүгэр билигин 28-30 градус, оту түүҥҥүтүн 32-33 градус. Ол гынан баран кэлэр сирэдэ уонна чэппиэр диэки күнүскүтэ 32 34 градус буолуо, түүҥҥүтэ 37, 38 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Тохсунньу ый 16 күнүгэр ыйга үчүгэй күн, ыраах айанныырга, кэпсэтиини ыытарга, саҥа дьыаланы тэрийэргэ саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьити курдук, истибикит курдук күн-дьыл туруга эмискэ тымныйар, эмискэ сылыйар, онуоха таҥна-сапта сылдьан бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүн диэн ыҥырабыт. Оттон дьэ бүгүн бэлиэ дааталар баалар. Ол курдук бүгүн биһиги дойдубутугар Россияҕа прокуратура үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир биһиги көрөөччүлэрбитин барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна үлэҕитигэр биллэн турар ситиһиилэри баҕарабыт. Онутун быйыл үүммүт 2019 сылга, саҥа сылга биһиги саха телевидениета биллэн турар саҥа проекттарынан саҕалаата. Олортон биирдэстэрэ бары бу неделя устата көрбүт буолуохтааххыт Талбан биэрии ыытааччы Олег Колесов. Бу биэрии барыта чаастан ордук устата барыта быһа эфирга буолар. То бу биэрини Талбан биэрини эһиги бэнидиэнниктэн чэппиэргэ күн ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэ көрөхөт мүнүүтэ таһаҕалаан көрүөххүтүн сөп. Манна оттон биһиги корреспондентабыт Екатерина Эверстова хобор бу бу неделя устата дьэ кини сүрдээх элбэх иртэн быһа холбонуулары оҥордо. Ол курдук дьэ эфир устата аҥардас студияттан эрэ буолбакка биһиги корреспондентабыт ханна баҕар кимиэхэ баҕар тиийэн эмиэ быһа эфиргэ таххан билигин киэһээҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэн хайдах дьарыктааҕын итиэн оттон ситиһиилээх кэккэ ситиһиилээх дьоннор эмиэ булан араас түбэлтэлэргэ, событиеларга тиийэн дьэ кини мантан быһа холбонуулар оҥорон эһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Онутун эмискэ эһиги такси заказтаатаххытына алҕаска чээкэҕэ эмиэ түбэһиэххитин сөп. Өскөтүн чээкэҕэ түбэспит буоллаххытына эһиги олох диэн кыбыстымаҥ ыйытыыларыгар үчүгэй хоруйдары биэриҥ. Биллэн турар, бу барыта аһаҕас эфиргэ тахсыаҕа. Онутун көрбүкүт буолу бу манна босхо эҕэрдэ эмиэ тахсыаҕа. Онон биэриини көтүппэккэ көрүҥ, төлөпүөнүнэн эрийэн тиийэҥҥит бэйэҕит чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлииргитин эмиэ умнумаҥ. Оттон эҕэрдэ диэбиккэ биһи сарсыардааҥҥы биэриибит эмиэ эҕэрдэҕэ Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэҕэ күрэх биллэрбитэ. Ол курдук биһиги биэриибит сарсыардааҥҥы биэриибит Инстаграм күрэҕин Инстаграм сирэйин нөҥүө биһиги Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэҕэ күрэх биллэрбиппит. Манна сүрдээх элбэх үлэ киирдэ, онон бу үлэҕэ кыттыбыт бу конкурска кыттыбыт биһиги көрөөччүбүтүгэр барыгытыгар махтанабыт. Онуттан санатабыт куоластааһын бу тохсунньу 14 күнүгэр түмүктэнэр. Онон биһиги Инстаграм сирэйбитигэр Утро НВК Утро НВК диэн Инстаграмҥа аха ол онно киирэҥҥэ тэһиги бэйэҕит дьэ хөбүлээбит буоллаххытына ханнык эҕэрдэн хөбүлээбиккитинэн баттаатаххытына но сүрэх таххан иһэр ол дьэ сүрэхтэри туруораҥҥыт дьэ ким кыайыылааҕын эһиги быһаарыаххыт. Дьэ, кырдьык даҕаны ити эҕэрдэлэри көрөн баран киһи саҥа дьылын саҥа дьылын туругар билигин даҕаны сылдьар курдук. Онтон манан эр бырааһынньыктар бүтэн хаалбаттар. Соторуттан эргэ саҥа дьыл эмиэ атаары буолар. Оннук тобу хайы күн хастын эргэ саҥа дьылы биһигэртэн эргэ саҥа дьылы бэлиэтиибит тиибитэр тоһорох дьону бэлиэтээбэттэр эрээри оттон хастын ховор үгэс быһыытынан дьон бу сылга үүммүт сылга дьэ бэйэтин баҕа санаатын хоруйан 12 араас баҕа санааны хоруйаннар сыттык андыгар угуохтааххын оттон бэнидиэнньик хастырда уһуктан туран бараҥын ыттыгын антан үс кэмбиэри хостоон ылаҕын уонна дьэ ол үс баҕа санааҥ эйиэнэ бу сылга туолар диэн этэллэр оннуккунааччыгын да Лена Уох оннуккунааччым уох тоҕо мин улаханы итэҕэйбэппин ээ хаан эрэ урут гынар этим иһим онон аһат үс сылы быһа туолбатаҕа туолбатаҕа ол иһин дьэ ээ диэн Толорбатым. Ото мин хабыр 12 баҕа санааны хаһан эрэ оннук хуруйан биирдэ биирдэ дьэ хуруйан көрөөрү гыммытым 12-ге тиийбэтэҕэ баҕана. Эрдээх баҕана аҕайаҕа баҕарабын. Аҕайах баҕайы эбит. Аҕайаҕа баҕарабын баҕалаах ол иһин баҕанаам тиийбэтэҕэр эрээриттэн биһиги үгүс көрөөччүбүтүгэр биэс хонуттан аҕа саастаах дьоҥҥо дьэ эһиги баҕа санааҕыт быйыл эһиэхэ туолуон сөп. Ол курдук биһи хампаанньабыт Эн сулускун диэн күрэҕи бу биэһиниттэн үөһэ саастаахтарга биллэрэр. Маныаха тохсунньу хүбэтэ дүскүнүгэр диэри эһиги 34 15 96 диэн төлөпүөнүнэн уонна 34 15 96 собакamail.ru диэн электронный почтаҕа бэйэҕит сайаапкаҕытын ыытыаххытын наада. Бу сайаапканан оттон эһигини тохсунньу хүбэтэ күнүгэ диэри ылан бараннар, оттон дьэ олунньуттан хаҕалаан манна сүүмэрдии түһүмэхтэр ыытыллыахтара. Бу күрэххэ анаан анал дьүүллүүр сүбэлэлиэҕэ уонна биллэн турар көрөөччүлэр талахтара бу күрэххэ кимнээх кыттаннар дьэ кыайыылаах аатын билэлэрин буол кыайыылаах аатын сүгэлэрин биһи саас анаһаас билиэхпит. Төгүрүччү көрө-көрө сибэккини үргэмэ Таптыыбын олоҕум хас биирдии түгэнин күнүнэн солбуллар хараҥа түүннэрин Хары сарба хастаах хары дьиэкэм хараҥаччыта Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биэһинтэн аҕа саастаахтары «Эн сулускун» бырайыакка ыҥырар. Сааһырдым диэн санаарҕаама, түгэни мүччү тутума. Дьэ кырдьык сааһырдыбыт диэн санаарҕаамаҥ, түгэни мүччү тутумаҥ, эһиги ити тахсыбыт биллэриигэ, нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит бэйэҕит хайаапкаларгытын биэриҥ. Баҕар оттон. Ким эрэ кыайылаах атын үһүгүөҕүн сөп. Маныхаттан биэһиниттэн диэн биэһиннээхтэр онноҕо биһиги кырдьаҕас батахпыта диэн биһиэхэ дьэ социальный ситимҥэ мехуриялар аҕай. Манна оттон биһиги биэһиннэр баата кырдьаҕас дьон диэн бэлиэтээн ыйбыт буолбатахпыт. Баата биһи биэһин сааһыттан дьэ онтон аҕа хаастаахтар кытары кэлэннэр биһиги күрэхпитигэр кыттыахтарын сөп диэн тоһоҕолоон биһиги ыйдыбыт. Онон дьэ бу күрэххэ барыгытын кэлэн кыттаргытыгар. Аты билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт аара диэн араатыман.